ʻA faʻaroʻo iāna. Tē tītau marū atu nei te Autahi nō te Metia, ʻoia hoʻi la Communauté du Christ, ʻia ʻōtopa atu ana, ʻia faʻaroʻo ʻoutou ia Ietu Metia. E haʻapiʻiraʻa teie nō te ʻīraʻa o te ʻevaneria a Ietu Metia, e te aoraʻa nō te reira i tō tātou nei anotau. E nā te Fatu tātou e haʻamaitaʻi, ʻa faʻaroʻo ai tātou i tāna ra mau parau. Pour notre message du jour, nous accueillons notre frère Mahuta. ʻIa ora na tātou nā roto i teie taime, roto roa i tō ʻoutou ʻutuāfare, fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha mai roto atu i te Autahi nō te Metia, mai roto roa mai i tō tātou Faʻaora ia Ietu Metia, i tae mai ai te reira i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare, i roto roa i tā tātou ʻāfata rātio, e nehenehe ai ʻoutou e faʻaroʻo, i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare, te mau vāhi atoʻa tei reira ʻoutou i te pārahiraʻa. Nā roto i te reira, haʻamanaʻo mai ai tātou i tā tātou manaʻo tumu nō teie mahana, i roto i teie parau, nō te 7 ia, nō teie ʻāvaʻe Tītema. I roto i teie parau tā tātou, teie ia manaʻo tumu tā tātou, i roto i tō tātou reo, te fafauraʻa nō te hau. I roto i te reira, e hoʻi mai tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa, i roto i teie nei perofeta, ia Itaia i faʻahiti i roto i te pene 11, i te ʻīrava 1 e te 10. I roto i te reira, tē vai ra ia teie nei ohi, e teie nei aʻa, e rahi atu ā ʻōna i te tupuraʻa, e te reira, tei roto ia i te pūai o te Atua, e te reira te Vārua o te Atua, tei niʻa iho i teie nei ohi, e vai nei i roto i teie parau tā Itaia i faʻahiti. I roto i teie parau, e ʻaʻano atu ā ʻōna i roto i teie parau, e te pūai atoʻa o te Atua tei niʻa iho iāna, e te reira, e nehenehe ʻoia e haʻavā i te feiā veve, tei ora i roto i te veve, e ora atoʻa iāna i roto i te parau nō te parau-tiʻa, nā roto mai iāna, teie ohi e parauhia nei e Itaia. Te faufaʻa i roto i te reira, ʻua ʻite ia tātou ē, ʻo vai rā teie ohi e parauhia nei. ʻO vai rā, nō te aha te Vārua o te Atua e tae ai i niʻa iho iāna, e te pūairaʻa nō te reira, e nehenehe iāna e faʻaʻohipa, e faʻaroʻo hoʻi tō teie nei ao iāna nō te mea ʻōna te Fatu nō te reira. E nā roto i te reira, tupu noa ai tātou i roto i tō tātou oraraʻa, e teie te mea e nehenehe e ʻāfaʻi ia tātou i niʻa iho i te rēni, i roto i te ʻāfaroraʻa o tō tātou oraraʻa. E nāna e tātāʻī ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, e nāna e haʻavā ia tātou. E parau ʻoia i te parau-tiʻa, e parau atoʻa ʻoia i te parau mau, ʻia ʻite tātou ē, teie te rēni e nehenehe tātou e rave, roto i tō tātou oraraʻa, e ʻaita atu e rēni te nehenehe tātou e rēni. Rave noa atu ai tātou i tō tātou ʻēʻa, ʻāreʻa rā te Atua ʻua faʻataʻa ʻoia i te reira, nā roto i teie perofeta, i te pororaʻa i te reira, faʻaʻite ātearaʻa ia tātou, ʻia ʻite tātou i te mea tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou. Tonohia mai ai tāna tamaiti nā roto i te reira, nehenehe ai tātou ʻia ora i roto i teie parau. E nehenehe atoʻa tātou e faʻaora i roto roa ia tātou, i tō tātou māfatu, te hōroʻaraʻa i te taʻatoʻaraʻa, ʻia nehenehe ia tātou ʻia ʻite, ʻōna anaʻe tō tātou Faʻaora. I roto i te mau ʻīrava tei hōroʻahia nā tātou nō teie nei mahana, tē haere ra tātou i roto i te parau ē, e ohi. Hōhoʻa noa atu e teie ohi, te ohi mau ra, ʻo Ietu Metia ïa tei pou mai i roto i teie ao, e nehenehe ʻoia e haʻavā ia tātou, i niʻa iho i te ʻohipa tā tātou e rave. Faʻatītīʻaifaro ia tātou, faʻahoʻi i niʻa iho i te parau mau, faʻahoʻi i niʻa iho i te parau tiʻa, ʻia nehenehe ia tātou ʻia ora, i roto i tōna oraraʻa faʻaroʻo, i roto i tā tātou oraraʻa tiʻaturiraʻa tātou e Teretetiano tātou i roto i te tiʻaturiraʻa i tō tātou Atua. Tiʻaturi noa atu ai tātou i tō tātou Atua, tiʻaturi atoʻa rā tātou ē, tē vai ra tāna Tamaiti tei tuʻuhia mai i roto i teie ao, ʻia nehenehe ia tātou ʻia ʻite ē, e Faʻaora mau teie nō tātou, ʻia nehenehe ia tātou ʻia ʻimi i te rāveʻa, e tātara i te mau mea atoʻa e vai ra i roto i tō tātou feruriraʻa, tei riro e faʻafifi i te reira i tō tātou oraraʻa. ʻIa nehenehe ia tātou ʻia faʻanuʻu ā tō tātou oraraʻa i mua, vaiiho i te mau mea atoʻa o tā tātou i rave. Faʻahamahama ānei, roto ānei i te au ʻore ra i te tahi, i te tahi, e faʻatupu i te parau nō te hau, nō te mea te reira te tumu i tae mai ai teie Tamaiti i roto i teie ao. ʻIa ʻite tātou i tōna faufaʻa, ʻia ʻite tātou ē, ʻaita ʻoia i haere haʻapaʻoraʻa ʻore noa mai, ʻua haere mai ʻoia e ʻāfaʻiraʻa i te Faʻaora, ʻia ora ʻoe, ʻia ora tātou nā roto iāna, ʻia amo ʻoia i tā tātou hara i roto i teie nei ao. ʻUa feruri Ietu, ʻua feruri te Atua i te reira, ʻia nehenehe ia tātou ʻia ora maitaʻi, mai te pāpū e te ʻoaʻoa, mai tāna i hinaʻaro ia tātou. ʻAita ʻoia hinaʻaro ʻia fifi tātou, hinaʻaro rā ʻoia ʻia ʻoaʻoa tātou, ʻia ʻite tātou i tōna ra hinaʻaro, nō te mea ʻua māʻitihia tātou i teie mahana. E riro ei poro ʻevaneria nāna, e riro atoʻa ei tāvini nōna, e tāna i māʻiti ia tātou, te haereraʻa i roto i terā mau ʻutuāfare, nehenehe e pororaʻa i te ʻevaneria, ʻia ora atoʻa rātou, mai tā tātou e ora nei. Tē fātata nei tātou i tōna mahana nō te fānauraʻa. Faʻaineine ia tātou i roto i teie ārea tā tātou e haere atu nei. Te parauraʻa nō te hau, te ʻimiraʻa tātou ia Ietu Metia, tei roto iāna, e tei niʻa iho iāna. Nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, e ʻia fānauhia mai te hōʻē tamaiti, tei niʻa iho i tōna ra tapoʻo nō te hau e vai ai. Te piti o te parau terā ïa parau ē, hōroʻa nei au i te hau e rere mai tātou teie nei ao, tāʻu hau e hōroʻa nei. Teie nei, e māʻimi tātou i te reira hau, mai tā Ietu Metia, ʻeiaha i tā tātou hau. Māuruuru maitaʻi, e ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa e ʻoaʻoa i teie nei Noera e te matahiti ʻāpī. Māuruuru maitaʻi, e ʻia ora. E aʻu mau hoa here ē, te mau mero nō te autahi o te Metia, e ʻoutou atoʻa na e faʻaroʻo mai nei, nā roto atu i teie nei poroʻi, fāriʻi mai tō mātou manaʻo, te ʻī roa i te ʻāʻau mehara, uruhia mā te hōroʻa taeaʻe nō te Metia. Tē hinaʻaro nei mātou, ʻia riro teie taime nō ʻoutou, nō te faʻatupuraʻa, te hōʻē ārea tīaʻi-turu, te ʻoaʻoa, te hau, e te here. I te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene.